Ad-darsu utawi pelajaran as-sabiu kang kaping 7 fi fadli thalabil ilmi ing dalam keutamaan golek ilmu. Kitab Lubab, kitab Mukhtarul Ahadits. Qala dawu sapa Allah taala halimul sapa Allah kul dawu sira Muhammad al yastawi apa to padha sapa alladzina wong akeh ya'lamuna kang ngerti sapa alladzina walladzina lan wong akeh la ya'lamuna kang ora ngerti sapa alladzina. Tidak akan sama orang yang mengerti dan orang yang tidak mengerti. Wong alim kali wong bodoh niku beda. Bahkan teng donya mawon ngoten. Nek wong sing pinter nyekel komputer disalep teng kantor. Nek mboten saged nyekel komputer, mboten saged IT-ne mboten saged nggih. Mboten asal teng kantor. Bagian lapangan, bagian nopo niku di dunia saja urusan duniawi saja beda, apalagi urusan ilmu akhirat. Wa qala lan dawu sinten Allah taala halimulur sapa Allah yarfa ngangkat sapa Allah alladzina ake amanu kang iman sapa alladzina minkum kang setengah saking sira kabeh. Allah mengangkat derajat orang-orang yang beriman dari kalian walladzina lan wong akeh utu kang diparingi sapa alladzina al ilma ing ilmu, diparingi derajat ing pira-pira derajat khusus. Orang-orang yang berilmu diberikan beberapa derajat yang lebih tinggi. Wa qala andahu sapa Allah taala alimul sapa Allah innama yakhsha bamustine wati Allah ing Allah min ibadi sapa min ibadi kang setengah saking pira-pira kawulane Allah sapa al ulama pira-pira wong kang alim yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala dari kalangan hamba-hambanya adalah hanya orang-orang yang alim, karena dia tahu siapa Allah, tahu betapa hebatnya Tuhan yang Maha Kuasa, betapa Allah penguasa langit dan bumi, surga dan neraka, dunia dan akhirat. Kemudian dia memiliki rasa khasyah, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek tiyang sing mboten nate belajar ndak pernah mengetahui, dia akan biasa-biasa saja karena tidak tahu kedudukan Allah Subhanahu wa taala, tidak tahu kedudukan Tuhan. Tapi nek yang niku senengane angen-angen bahwa dirinya ini lemah, dirinya tidak bisa apa-apa tanpa pertolongan Allah. Kemudian dia tahu bahwa Allah yang selalu menolong dirinya, Allah yang Maha Kuasa, Allah yang Maha Penolong. Akhirnya dia tahu siapa dirinya dan dia tahu bahwa dia sangat butuh kepada Allah Subhanahu wa taala, mendekatkan diri kepada Allah. Ini keutamaan tafakkur. Makanya tafakkur niku pahalanya sangat besar. Wa qala landawasin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong yurid iku ngersakaken sapa Allah bi kelawan man khairan ing kebagusan. Barang siapa dikehendaki menjadi baik oleh Allah Subhanahu wa taala yufaqih mongko mahamna sapa Allahu ing man fid dini ing dalam ilmu agama. Barang siapa dikehendaki menjadi baik oleh Allah Subhanahu wa taala maka difahamkan ilmu agama. Makanya wonten arek wonten lari seneng sekolah dinia, seneng ngaji, seneng mondok, niki tanda-tandane tiyang niki dikehendaki menjadi baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya sampai semerap akhlak yang diajarkan dalam Al-Qur'an, akhlak yang diajarkan dalam hadis Rasulullah SAW. Kemudian dia takut melakukan dosa, takut menyakiti orang lain, dia suka berbuat baik, menolong, memberi saran, memberi nasihat, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Akhirnya yang ini menjadi orang baik karena tahu caranya berbuat baik dari ilmu tersebut. Nah, nek yang mboten semerap ilmu, tidak tahu caranya berbuat baik,
ayas-ayasan, males. Tidak ada keinginan sama sekali. Rawang riwayatake ing sebab Syekhani Imam Bukhari Muslim an Muawiyah saking Muawiyah. Makanya kalau sampean ingin anaknya menjadi baik, anak menjadi sukses, ini cita-cita hidupnya orang tua ini seperti itu. Saya siap susah payah saya lakukan asalkan anak saya menjadi orang yang sukses, orang yang baik, orang yang paling bermanfaat di lingkungannya. Makanya anaknya harus diberitahu ilmu agama. Nek saged diulang dhewe, nek mboten saged ya dititipno wong di sekolahno dinia, di ngajakaken, di pondokaken. Masalu ma utawi perumpamaane perkara ba'asa kang ngutusni ing ingsun. Masalu ma utawi perumpamaane perkara ba'asa kang ngutusni ing ingsun sapa Allahu Allah fi kelawan ma minal huda saking petunjuk wal ilmi lan ilmu kama sali waisin iku kaya dene udan asapa kang mekenani apa wais ardon ing tanah fakanat mongko ono minna iku setengah saking ard apa to ifatun sebagian tanah thayyibatun kang bagus qabilat kang nampa apa thayyibah almaa ing banyu fa ambatat mongko nukulna sapa thayyibah alkalaa ing suket ing sayur mayur wal usbalan ing napa sami suket al katsira kang akeh wonten tanah sing subur, tanah sing apik. Ketika diberi hujan dia akan memberikan imbalan yang baik berupa rumput, sayur mayur, buah-buahan subur. Wonten jenis tanah yang beda lagi. Wa kana lan ono mina iku saking art ajatibu utawi pira-pira tanah tandus amsakat kang ngeker apa ajadib almaa ing banyu amsakat kang ngeker utawa nahan apa ajadib almaa ing banyu fana fa amongko manfaati sapa Allah dia kelawan ajadib annasa ing manungsa fasyaribu mongko ngombe sapa nas minna saking ajadib wasa kaulan ngombe sapa nas wa zaraulan padha nanem sapa nas. Wonten sebagian tanah niku tanah sing atos tanah lempung nek diparingi toya kali Allah dados bengawan. Lah bengawan ini menyimpan banyak air sehingga dia bermanfaat untuk orang banyak karena telah menyimpan air tersebut. Ini kaya tiang sing oleh ilmu ini gak dilakoni tapi diulang notok. Kayak niku bengawan. Dia tidak bisa mengambil manfaat dari air tapi dia hanya sekedar menyimpan terus dikasihkan ke orang-orang. Tidak bisa mengamalkan. Wa asabalan makanani apa banyu to ifatan ing pantan mina saking arat ukhra kang liya. Innama hiya ang pemestine utawi ta'ifatan ki anun iku tanah entak-entak tanah sing keng air langsung habis. La tumsiku ora nahan apa ta'ifatan ma'an ing banyu wala tunbitulan ora nyokulno apa ta'ifatan kalaan ing suket fadzalika mongko utawi mongkono fadzalika mongko utawi mongkono ta'ifah sing thayyibah nginggil palwawi da fadzalika mongko tayyibah
Masaluman iku perumpamaane wong fakuha kang faham sapa man fi dinillahi ing dalem agamane Allah. Wa nafa'alan manfaati sapa man wa nafa'alan manfaati hu ing man apa ma perkara bahasa kang ngutus ni ingsun sapa Allah bihi kelawan gawama wonten air turun teng tanah subur bisa menghasilkan sayur mayur. Wonten ilmu turun dari Allah disampaikan kepada Rasulullah, disampaikan kepada kita. Ternyata kita mau mengamalkan dan menyebarkan. Ini sama dengan tanah yang subur. Fa'alima mongko ngerti sapa man wa 'allama lan mulang sapa man. Wa masaluman utawi perumpamane wong lam yarfa kang ora ngangkat sapa man bidzalika kelawan mengkono-mengkono ma ra'san ing sirah falam yakbal mongko ora nerima sapa man hudallahi ing petunjuke Allah allazi kang ursil tukang diutus sapa ingsun bi kelawan allazi. Adapun orang yang ketiga Rongatan dapat air yang nerembes ning disor, tapi piyambake nggih mboten tanah ini kita andus. Kena hujan terus airnya ke bawah pun tidak bisa menumbuhkan apapun. Roksan ing sirah sama sekali. Dan tidak bisa ini diumpamakan sebagai orang yang tidak mau menerima petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Wonten pengajian gak gelem ngrungokno, wonten ilmu gak gelem mundhut, wonten bagi-bagi nasihat tidak mau ngambil. Rawang riwayatake ing kilane sapa Abu Musa al-Asy'ari. Wa rawalan riwayataken sapa Asy-Syaikhan Imam Bukhari Muslim an Salin saking Sal ibni Sa'din kang dadi putrane Sa'ad. Anna Nabiyya sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala iku dawuh sinan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li aliyin marang sayyidina Ali fa wallahi mangko demi Allah la ayyati yaktiyan ta awe petunjuk sapa Allah bika kelawan sira bika sebab sira awe petunjuk rajulan ing wong siji wahidan kang siji rajulan ing wong lanang wahidan kang siji khairun iku luwih bagus laka kedue sira min humurin na'ami tinimbang abang-abange raja kaya tinimbang harta yang menggiurkan. Ini ketika saya mau pulang saya tidak matur kali Abu Yasaid Ahmad kalau saya mau pulang, tapi beliau makrifat, dia ini ahli kasyaf, tahu saya mau matur saya sungkan karena belum beli tiket, belum caranya mantuk dari Semerat. Akhirnya pas ngaji terakhir kepada beliau ini mau ido selama setengah jam, ngaji lari-lari dalam setengah jam. Bikin nasihat tentang bagaimana trik atau etika seorang santri yang boyong. Abu ya cerita sampai setengah jam lebih, setengah jam. Santri kalau boyong nggak harus buat pondok yang besar begini, tidak harus. Punya murid satu diajarkan, kalau tidak punya murid ya anaknya diajarkan, atau keponakannya atau tetangganya itu diajarkan. Diteladani istiqomah walaupun satu murid tidak apa-apa. Terus beliau menyampaikan hadis ini. Fa wallahi la ayyadi Allah bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Gane napa? Walaupun andai kata yang ngaji satu orang tetap harus diajarkan. Ilmu dari guru saya
yang saya ambil selama ini saya salurkan semua. Setelah saya salurkan semuanya, saya sudah bebas, sudah menyampaikan amanah. Giliran murid yang dapat ini yang harus menyampaikan kepada generasi seterusnya. Sama punya murid satu tidak masalah, dua tidak masalah, syukur-syukur banyak, manfaatnya lebih banyak. Terus sampean sampaikan semua ilmu yang sampean dapat dari pondoknya dulu, dari sini, dari mana-mana, sampean sampaikan. Terus murid sampean tahu, faham, terus sampean meninggal, muridnya menyampaikan kepada muridnya lagi. Yang terpenting sampai kiamat masih ada orang yang berpegang teguh kepada agamanya Nabi Muhammad SAW. Ini misinya seperti itu. Yang penting agama ini harus selalu abadi, tersampaikan dari generasi ke generasi. Balighu nyampekno sira kabeh anni saking ingsun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walau ayatan senajan sak ayat. Sampaikan dariku walaupun hanya satu ayat. Kata jamaah tabligh, Masya Allah, belajar kali ngaji, mungkin nggak ada ilmu setunggal disampaikan. Ilmu setinggal nopo disampaikan no. Mani mau itu ketemu wong dikandani, ketemu wong dikandani. Ini Masya Allah. Ada yang kita tidak punya keberanian seperti itu. Wonten yang temu diparani. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Di silaturahim, Masya Allah, kita mungkin tidak berani seperti itu, tapi mereka berani ngajak jamaah bertamu ke rumah-rumah. Nah, ajaran-ajaran jamaah tabligh ini tidak ada yang sesat, tidak ada yang sesat. Mereka juga memperbolehkan memakai salah satu dari mazhab 4, tapi tidak boleh dibahas karena agar tidak timbul perselisihan. Terus yang penting ngajak jamaah, ngajak suka ilmu, terus menyampaikan sunnah-sunnah Rasulullah mulai dari bangun tidur sampai mau tidur, ke kamar mandi doanya apa, doanya apa. Nah, terus mereka ada khuruj keluar ini juga mereka juga ada bekalnya wonten sangun. Keluar ini bukan hanya sekedar jalan-jalan tok, ngerameni musola-musola mboten. Di situ ada taklimnya, ada ngajinya. Nanti jam 9 ngaji sampai zuhur, pagi masak bareng, wonten apa? Pikete, mungkin wonten silaturahim ke tetangga-tetangga sekitar, diajak meramaikan musola. Terus kalau ada anak-anak kecil dinasihati, kamu harus giat ngaji, tidak boleh menentang orang tua. Masya Allah, kita tidak punya keberanian seperti itu. Mereka Masya Allah tidak malu menyampaikan seperti itu, bangga. Sebenarnya kita harus seperti itu, tapi kita tidak mampu. Ya, alhamdulillah ada yang mewakili. Dosa kita sudah tergugurkan oleh tindakan tersebut, nama fardu kifayah. Balighu anni walau ayat wa haditsu. Nggih. Wa haddatsu an bani Israil wala haraja wa man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu. Wa haditsu lan nyritakno hadis sapa sira kabeh. An bani Israil saking bani Israil wala haraja lan ora ono kerupekan. Artinya tidak masalah, tapi Israiliyat kadang bahaya, cerita-cerita yang tidak benar, buatan-buatan orang Yahudi ini bahaya. Jadi, nah sekiranya tidak bertentangan kali hadis-hadis yang lain, tidak masalah. Waman utawi sapane wong kadzaba iku karo sepeman alaya ing atase ingsun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muta'ammidan hale sengaja. Barang siapa sengaja berdusta tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gawe-gawe hadis palsu, ngarang-ngarang. Oh, hadis nopo la tusayyiduni. Itu hadis palsu niku.
Jangan mengucapkan sayyid kepada saya. Tidak boleh mengucapkan sayyidina. Wa musyrah sayyidina Muhammad kan tidak boleh mengucapkan sayyidina. Jadi ini kan ngoten. Niku pakai hadis la tusayyidu itu tidak benar. Yang betul la tusawwidu ini kalau memang ada. Ada orang mengatakan la tusayyidu ini berarti dia enggak pandai dalam bahasa Arab. Kanjeng Nabi itu tidak mungkin tidak fasih. Kanjeng Nabi orang yang paling fasih dan tidak mungkin Kanjeng Nabi salah dalam mengucapkan hadis ini. Mana wonten hadis secara grammar bahasa Arab itu gak benar berarti hadis gawe-gawe. Secara ilmu sorof kok mboten benar berarti hadis gawe-gawe. Ini termasuk salah satu cara mendeteksi hadis ini sahih apa tidak. Mutamidan hale sengaja variat apa wak mongko becik manggon sapa man ngungsi sapa man maqadahu ing dalam panggonan nunggu man minan nari saking neraka. Barang siapa berdusta membikin hadis tentang Rasulullah maka hendaknya dia mencari tempat tinggal di neraka. Rawang riwayat ila hadis Al-Bukhari sapa Imam Bukhari. Man utawi sawane wong salah kae ku ngambah sapa man tariqan ing dalan. Barang siapa menempuh sebuah jalan, yal tamisu hale luru sapa man golek fi ing dalam tariq ilman golek ing ilmu. Nek wonten tiyang melakukan perjalanan untuk mencari ilmu, sahala mongko gampangaken sapa Allah lau marang man tariqan ing dalan ilal jannati marang swarga. Rawang riwayataken ilal sapa musliman muslim. Barang siapa mau mencari ilmu, dia akan dimudahkan untuk menuju surga. Kan di sana dapat ilmu, ilmunya diamalkan, tambah baik kepada Allah baik, kepada tetangga baik, kepada lingkungan baik, keluarga baik, maka dia akan menjadi ahli surga. Allah alam bisawab. Baca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.